Wngkha ibo first time phone mwkhang nai rimani. Vlog simi khe kwma paisi tongo no. Hello guys, no title tai thumbnail o sinukha tini vlog tamo. Kisa kisa kheno wngkha, nini khorang khwnanani, nwng bai no kok sa tongnani. Guys, hingke tabuk hi chwng ticket rok tanwi phaikha, ticket de, chini ticket. Charjon ni ticket tanlai kha hingke tak khe room o kana phaijak kha. Ang chwng kasinai. Keno paya swnai tongwi logo. Guys, tabuk naidi room o kajak tongo. Ani vlog o borok kwbangma tong video rok khailai o tei nailai o. Guys, tabuk finally sokpaikha ang hinari. Tak ni mohol, oko bono yakuni jere, hayat ba, tala sidi. Bono yaku. Ei. So so no yaku, first time, sorry. Wngkha ibo first time phone mwkhang nai rimani. क्या बोला तूने? Hingke ang bo aswk phaijakya, tak bai second time, second time nung first no. गजब बेइज्जती है। Guys, tabuk chwng hapwi tongo bisingo naidi. Lama siya ba kisa leraio. Oi nai nai kebo lama siya thik mote. Tokhono ang khe se motamoti borok khe teibo siya. Borok simi khe kwma paisi tongo no. नहीं। Kwma painai jere ang borok loge ma phaikha nukjak phano. Mane borok YouTube ni khlai bwlai video. Hingke borok kisa phunuknai tongkha ta. Yang nai bede. Nobar sip sip guys. Nadi. Ye tak chwng last wngkhe photo shoot rok narai nai tai tak khe kisa guri nai ta. Nung nai tong paya sak. Guys, nai da yang par nukjai tongo. Ebo chini yang mela go timo, mela go tara meja ko nai phainai kiri onek. Joto no paijikha baksa nukjakha tongo. Nok siya ko. Ro. Ari ro pai music video ko. Chini tu tarong. Hingke tak nai tongo yang thangnai tongo tak. Ede raja dong. Tam khe tini time paini belai 12ta tei so paini tini. Hingke tak tini market lai. Guys, hingke borok ekdom tongthokjak paijak nai di, nukya kho belai. Prothom prothom khailai nijere nailai tongo, haino yang waisa yang waisa. Hingke wngkha yang nadi. Nokbar sip sip. Yang phade, nokbar sip sip nai tongo ang. Hingke tabuk yang thang tongo, borok renglai tongkha, kirijaklai tongkha, rasta bo sini hingke ba. Tabuk khe yang teisa phaijak phaijak teisa borok tei ono jaga. Ang iro naidi. Iro phaimani gobeng rok se nugwi rw koro. Bai bono salai phaikhe na emang rogo. Hingke tabuk hingke chwng phiyok lai sini ta photo shoot rok najangwi belai time paini khe. Chwng time mano. Nok je nainai iro time mano ticket bai hingke. Nainai khe nai phai mano. Mathai budbar khe 50 taka tai iro hamnani hingke ongo taka 30 taka. 80 taka thango mot hingke. Tai time bo rwi rw borok 40 minute, 40 minute ni besi naikhe borok thangwi painai rung. Chwng thangwi paikhe tai thama glak ta hamjarai. Nok phat phat nai nai photo suna naikhe nai thamano. Aswkno tai no music video rok khainai hinkhe direct oro ticket teibo dam ni namano. Aswkno kok. Khe naitong nang paya sak. Okhorbai kha bwskang phaising. Kankhe time bo paikha belai. Besi phunuk maliya norok goriwi. Time ni mote masolai kisa borok ni itsa. No. O wansa rok itsa si masolai rai song. Aswk khe. Nirmalo bai khe raja ni twi no yo. Agini sini sri siti ni. Wow. Are. Sini rung phai tongo. Hingke chwng bwskango tai photo kainwi sungnai ta. Aswkno chini Instagram o no follow khlai di, Tipra Thinang Studio, oro follow khlai di, tai YouTube bo tongo Tipra Thinang no. Tai vlog hingke Deep Murasing, oro no check khlai tai. Like rwdi, pura, comment, share khlai di. Subscribe khlai padi, tai support khlai padi. Guys, hingke tabuk hingke phiyok lai sinai. Photo shoot na paikha bole. Hingke borok thang pai sinai. Chini phainai rok phai paiyago, chwng bai phainai rok. Ani tabuk e romai thang sinai, ani phiyok sinai ta tabuk. Nok channel o kwtal phai hwnkhe channel no support khai di tai subscribe khai di. Tini ni vlog isuk nong sinai.